Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲaaka fo siney kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV se, ne albarkanta kaŋ ga cimi laabaarey fizaw ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Mate kaŋ da day araŋ go ga di joueurey wo iri wane écran wo boŋ. Manti kala France wane joueur yaŋ no. Da Irkoy laasaabu, France goro kaŋ a sinda nga kambe joueur. Maana France goro kaŋ a sinda nga kambe, danga i ma ne boro français no, ballon no a ga zi, français no 100%. France goro kaŋ a sinda joueur. Maana, mate no France te ga du joueur yaŋ? Hala France, danga hala France yaŋ i go ga match te, hala i go ga matcho suivi, hala i go ga matchey guna, borey kaŋ ga waani karyaŋ, borey kaŋ ga waani ballon jouer yaŋ, borey din no i gurjay ka maanandi ngey kaŋ i no nationalité français. Ni di, France goro kaŋ a sinda hay kulu joueur do haray. Amma France no, iri me cino da Irkoy laasaabu, France no go ga iri may. France no ga ne nga ma care nda Africain. France no ga ne nga m'i sambu tamyaŋ. Alors que da iri kay iri boŋ ga, France wo, France ga te iri se tam. Amma iri wane Afrikey, iri Afrikey, iri si hin, parce que iri si ba care, iri si care banda, iri si te me fo, iri ga care zamba, iri si ba iri ɲaaka fo siney se gomni. Yaadin no ɲaaka fo siney kaŋ se neewo a ma guji a ma boŋ.